Wesleyan YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei leh tuni August kha 24 ni in ah Kawlgam sung galvai genna nei suk ni maw tuni. A masa in ah i gen ding thuthang masa ah ahih leh Kalaymyo Kawlpi huam naihuai tengah pen SAC in ah galmai nawtna nasa takin ah nei hi ci hi. Hih bangin ah galmai a nawtna, gal a kuanna sung uah PDF kipawlkhawmte lam panin ah nasa takin ah na dawntuah thei pah uh ahih manin ah kido kikapna nasia mahmah hi ci hi. Hih kido kikapna sungah pen SAC te luang pen mi thum maw, PDF te lam panin ah ngah kha uh in ah thau zong 10 bang ngah in ah tua bek tham loh khat zong hing mat lai in ah tampi tak zong a si a liam om ding uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah August kha ni 6 ni panin ah August kha 15 ni kikal sung pen ahih Kalaymyo ne maw Nansopuh khualam ah galkapte pen a Khamaya 363 panin ah mi 120 kim bang pen galmai nawtna nei hi ci hi. Hih bangin ah amau galmai nawtna sung panin ah PDF kipawlkhawmte in ah nasa takin ah a kapna uh panin ah galkap mi thum a luang ngah kha uh in ah mi khat zong hing mat in ah kido kikapna sungah pen SAC te in ah aana tawh mipite a lak uh a Hindu Gorkha minamte pen tampi tak si hi ci in ah kitheikhia hi ci hi. SAC in ah galmai a nawt tak ciangin ah amau i galkap dingin a kaihkhop khangnote pen masasak ahih kei leh tuate muang in ah galantaina nei cih bangin ah tuhun tak ciangin ah na hong semto ahih manin ah khangnote a dingin ah pen khasiat huai mahmah ci ni maw. Ei le ei a kikap suak mawk ta i hih manin ah a dahhuai mahmah hong suak hi. Kachin Pyine Phakan myone sungah SAC te le SNA Shanni te tuanna mawtaw pen KIA le kipawlkhawm PDF te in ah a kapna uh panin ah drone nga le mawtaw khat pen kingah kha hi ci in ah KIA te lam panin ah pulak khiatna nei hi. August kha 23 ni nitak lam pawl in ah Phakan myone Namahmit khuagei ah SAC te galmai nawtna nei in ah mawtaw tawh Shanni te tawh kipawlkhawm in ah a pai laitak un ah KIA le KPDF kigawmkhawm in ah a kap uh ahi hi. Hih bangin ah kapna uh panin ah drone nga a kipan mawtaw khat ngah bek tham lo in ah SAC te a kipan Shanni te pen a si a liam honpi khat uh om ahih manin ah nungsoh kik uh hi ci in ah pulak khiatna nei uh hi. Tua bek tham lo in ah hih a Phakan myone huam sungah zong SAC te in ah galmai a nawtna sung panin ah workshop a nasem mipite li zong matna nei mikmek uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah tuni tan ciang dong pen hih a mi matte uh suahtakna pia nai lo uh hi. Tua bek tham lo in ah SAC te in ah Phakan myone sungah KPDF te i a silh uh a uniform te uh tawh mipite in ah PDF te a sak dingin ah na sem uh in ah hih vai tawh kisai in ah KPDF te lam panin ah a mipi galkap KPDF le SAC te na khen theih nading uh in ah thautawi panin ah kitel mahmah ding hi ci in ah amau lam panin ah mipite theihsakna zong nei khia uh hi. Mon Pyine Kyaikto myone sunga Kyaikmisu khua ah pen phungzi sang om hi in ah tua mun ah SAC in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah phungzi nih in ah a nuntakna hong bei lawh bek tham loh mi nga in ah zong nasa takin ah liamna ngah uh hi ci hi. August kha 24 ni zingsang lam nai 10 le lang kim pawl in ah Kyaikto myone sunga Kyaikmi ah om phungzi sang pen kido kikapna om lopi in ah hih phungzi sang sungah bomtang SAC te i khiatna hangin ah phungzi mi sagih in ah liamna ngah in ah nih pen nasa takin ah liamna ngah in ah kibawl dingin ah zato kipuakna lamkal panin ah a nuntakna bei lawh hi. Hih a liam sagihte sung panin ah zong khat in ah liamliam mahmah ahih manin ah a nuntakna pen lunghimawh huai ding dinmun ah om hi ci in ah mipite khat in ah genna nei hi. SAC te bel amau biakna omna sang nalengte zong pen a khual het lo, amau i siate naleng dong pen a khual het lo ahih manin ah a dang ei Christian khawng, mate Chin State sunga khua tuamtuamte khawng pen hong awlmawh het loh ding hi. Mipite pen bangmah in ah hong sim het loh ding mah ahi hi. Leitung level phial in ah a kilam gohtheih lei a kici pen TNLA le PDF ten ah mai tawh suksiatna nei hi ci-in ah SAC a deihte tungtawn in ah hih bangin ah lei kisiatna tungtawn in ah hansuak in ah all social media te ah pen pulak khia ngeingai uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah nidang hun pek panin ah a kilam lei khat ahihna dungzui in ah hih vai tawh kisai in ah na a sem a susiate peuhmah pen amau in nasepna tungtawn in ah na kisem kik ding hi, a sep kik huai hi cih bangin ah SAC thapiate pen a hang ngeingai uh ahi hi. Hih lei ahih leh pen 1899 in ah a kilam hi in ah 1900 in ah a kizo siang hi in ah 1903 in ah hih meiliang lampi pen a kizang thei ahi hi ci hi. Hih lei pen a sauna pi 2260 sau in ah tuimaitang panin ah a sanna pi 1100 ding bang sang hi ci-in ah a hih lei i omzia tawh kisai in ah hih bang teng ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah zong SAC te lam panin ah heh mahmah uh ahih manin ah SAC te lam panin ah thugen khuan ngah ahi Zaw Min Tun in ah hih vai tawh kisai amau i nasepna tungtawn in ah nasa takin ah thukkikna kinei ding hi ci hi. Tulaitakin ah TNLA le PDF te in ah sumtum pusuak in ah hih lei kimah omna zong om ahih manin ah bangmah hih lei vai tawh kisai in ah bawlna kinei zo nai lo ahi hi ci-in ah gen beh lai hi. Hih lei ahih leh pen kum 125 bang a pha khin lei hoih mahmah khat ahihna zong gen in ah, August kha 24 ni in ah TNLA te i suksiatna hangin ah a kisia ahi hi ci hi. Hih lei ahih leh pen a Nawngchu tawh tai 7 kigamlatna mun ah om ahi hi. Hih lei kisiatna tawh kisai in ah a kician siaset in ah kithei lo hi mah leh hih Kyaukme lam amau i suksiatna lam pen pi 30 ding bang kesuk hi ci-in ah zong a kisuahsakna tungtawn in ah mipite in ah genna nei hi ci-in ah SAC te lam panin ah zong pulak khiatna nei uh hi. Hih vai tawh kisai bel TNLA te i suksiat pen a kiconfirm mate, hi kha thei ding hi lo in ah amau i suksiat ngiat dan na hi tuak hi. Hih lei hangin ah SAC in ah bangzah takin ah phattuamna om ding hiam cih pen genna zong bel a nei om sam lo maw. Ahi zongin ah SAC te lam panin ah heh mahmah ahih teh hih lei hangin ah amau lam pan supna lianpi zong tampi tak om kha thei ding hi. Zakhai galkap makaipi Buchok Tun Myat Nai pen Zakhai leitang tung ngiat ah mipite tawh kimuhkhopna social media ah hong minthang hi. Hih vai tawh kisai in ah a Zakhai AA te lam panin ah thu le la bangmah genkhiatna, pulakkhiatna nei lo uh hi ci hi. August kha 23 ni Zakhai galkap bupipa maw, Buchok Tun Myat Nai pen Zakhai mipite tawh kimuhkhopna ama i omna mate Zakhai leitangah amah om ngiat cih kimu thei hi ci-in ah, mipite tawh kimuhkhopna man ah pen suahsakna kinei hi. Hih Buchok Tun Myat Nai i gei ah pen ama i bodyguard pa zong om ngiat in ah tua lo, a cing ngiat maw, mi nih amau i uniform thaute tawh a cing siset in ah zong a kimu thei in ah hih vai tawh kisai in ah galkap Bu Tun Myat Nai pen Zakhai leitang tungah om ngiat cih pen a muhtang in ah hong kitheikhia suak in ah hih vai tawh kisai Zakhai a mipite khat in a genna ah hih man sungah i muh ahih leh pen khua tuamtuam, khuano tuamtuam a thugenna hi kha ding in ah i muh phet in ah zong kithei in ah a mite ngiat zong pen a Zakhai mite mah hi in ah koi mun koi mual mate koi miuh cih pen a gen cian lianna bel kinei thei lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ama i bit nading mate ama i omna pen a kitheih loh theihtheih nading maw, SAC in ah a theih khak ding pen lauhuai ahih manin ah, ama omna lian bel kician takin ah kuamah in ah genkhia ngam lo ding ahihna zong pulakkhiatna nei hi. Tua hi in ah bang hangin ah hih Tun Myat Nai maw, Zakhai galkap bupipa pen Zakhai ah bang hangin ah hih bangin ah pai hiam cih ama i lampi ding a ki-etsak tak ciangin ah pen Kachin le Zakhai kikal pai theih nading lampite pen tu in ah SAC te in ah ukzawhna nei nawn lo, PDF hi ta leh minam thautawi tuamtuam ten ah a lak mangkhiatna uh mun le mual hi ta ahih manin ah a lampite tawh kisai in ah koici dan hiam cih leh Kachin lam a maw, a revolution thukan ten a genna ah pen Kachin panin ah Chin Pyine lam ah kitawl in ah tua panin ah Paletwa maw, tua panin ah Zakhai cih bangin ah kilut thei ta hi. A hun a sawt le a kai cih loh buang bel lampi ah bel SAC te i omna om nawn lo in ah minam thautawite khempeuh in ah a luahna uh mun hi ta in ah SAC te pen a launa ding mun le mual om nawn lo ahi hi. Vanleng lo siah pen a kilau nawn lo hi mah in ah leitang lian ahih leh pen mipi thautawi ten ah a luah mang khin ta ahihna zong pulak khia uh hi. Tua ahih manin ah hih Thon Myat Naing bel ama i om nopna, ama i pai nopna, ama i gam sung bel pai thei mahmah ding ahihna uh maw, hih gamvai a kiat tak ciangin ah kimukhia hi. Zakhaipi Butitawng myone Thanshop khua a om Muslim 600 te pen Zakhai galkap AA ten ah thatlum hi cih vai tawh kisai in ah Mawngtaw District sunga Islam makai ci ding maw, Islam biakna lama thunei pawlkhat in ah August kha 23 ni in ah hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Thanshop Khan khua a mi 600 te pen Zakhai galkap AA ten ah 2024 May kha ni 2 ni panin ah ni 3 ni in ah a lom in ah Zakhai galkap ten ah that hi cih vai tawh kisai Rohingya te le Rohingya lama maw, a makai tuamtuam ten ah man tawh a tetti ding mate, man tawh lakkhia ngiat uh hi. Hih vai tawh kisai in ah Mawngtaw District sunga Islam biakna lam tawh kisai maw, makai pawlkhat in ah Thanshop Khan khua ah a paina uh panin ah hih a site i a cian laite a et uh tak ciangin ah SAC te i vante pen om hi, tuate pen a cian lai hi ci-in ah pulak khiatna nei uh hi. Thanshop Khan khua a 2024 May kha ni 2 le ni 3 ni a SAC te pen Zakhai galkap ten ah a thatlum uh mate, kido kikapna hih hun in ah nasia mahmah ahih manin ah tua panin ah a site hi dingin ah kitheikhia hi. Tunai huam sungin ah media lam vaisaite in ah a phual a va pai ngiat in ah a vet uh tak ciangin ah hih SAC te i van kidalna awmdal cih khawng mate, amau i uniform te zong honpi khat mu beh theih lai uh ahih manin ah Zakhaite a kimawhsak theihna dingin ah Rohingya te that gawp hi cih vai tawh kisai pen thuman hi lo ahihna media paite tungtawnin ah kitheikhia hi. Zangkong khuapi sung mun khat ah pen vankham, kham theih guih theih honpi khat SAC in ah matkhiatna a paisa hun in ah nei hi. Hih a matkhiat uh kham theih guih theih pen Kawlgam sum in ah billion 257 bang man ding hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah SAC te lam pan a suahsakna uh ahih leh pen Zakhai galkap AA te le SSPP hih Shan lam a maw, a kipawlna, thautawi kipawlnate tawh pen kizopna om hi cih vai tawh kisai in ah Zakhai lam a thugen khuan ngah ahi U Khai Tuk Khai in ah hih vai tawh kisai pen ko tawh bangmah kitheihna, bangmah ko tawh kizopna om lo hi ci-in ah zong dawnkikna nei hi. Zangkong Taisui Pita myone le Kuancheng Kong myone kikal ah a kiman kha hih vankhamte pen August kha 22 ni-in ah SAC in ah Zakhai galkap AA te tawh kizopna nei hi ci-in ah laisuah khiatna a nei uh ahi hi. Zakhaite tawh kizom banah hih SSPP panin ah Bumu Sutu tawh zong kizopna om hi ci-in ah zong amau i hih a mat uh vankham a pua mimalte tungtawn a sitna uh panin ah hih bangin ah suahkhiatna hong nei uh hi. SAC te in ah ko i sitna tungtawnin ah hih bangin ah hong pulak uh hi ci-in ah zong a gen ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah Zakhai galkap thugen khuan ngah ahi U Khai Tuk Khai in ah ko pen hih vankham sem ding cih thadah a hemkhia ding, a phiatmai ding lamah ka om zaw uh a, a kuamah peuh in ah hih vai tawh kisai in ah a phiatkhia nuam peuhmah tawh zong kipawl in ah na semkhawm dingin ah a baihsa in ah ka om uh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Zangkong myo Insein myone sungah pen SAC te khutnuai nasem veng hausapa le kipawlpihte in ah khangnote kaihkhopna ah galkap dingin ah a kaihna uh a neih laitakin ah bom tawh kideng in ah a si a liam zong om hi ci-in ah Zangkong Army ten ah pulak khiatna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah August kha 23 ni nitaklam nai 10 le 14 pawl in ah Enseng myone sunga Myuhtit veng sung thumna pen hausapa Phuzin le a kithuahpih pawlkhat tawh pen veng sungah khangnote kaih nading mate khangnote kaikhawm dingin ah na a sep laitak un ah hih bangin ah Zangkong Army ten ah thakhat thu in ah bom a nasia mahmah a puakkhamnate a hat mahmah tang nih tawh a kap uh a deng uh ahi hi ci hi. Zangkong Army ten a genna vuah ahih leh pen hih ahihna uh panin ah a sukkhak om mahmah hi ci-in ah genna nei hi. Tua bek tham lo-in ah a hun ngakin ah na a kisem ahih manin ah ka nasepna uh pen lem mahmah hi. Amau lam panin ah hih bangin ah nitak sim phial in ah khuazin khit nak le pen amau SAC te a galkap ding vua kaihkhopsak maw. Amau hih hausate amau i zum a pen a thong khat nei in ah tua munah hih a mimatte uh koih phot. Tua ciangin ah a mun tuamtuam mate hih amau mun amau veng sung ahi lo mun dang panin ah khangnote SAC dingin a kisam a cih tak ciangin ah sum tawh va khek cih bangin ah na a sem uh ahi hi ci-in ah Zangkong Army ten ah pulak khiatna nei uh hi. Hih a den khit uh tak ciangin ah bangmah buaina om lo-in ah kinungkik thei hi ci hi. SAC in ah amau i ukna a om ahi Lashio myo veng ngana a pen pasal nih in ah numei khat i mawtaw a hawl laitakin ah thau tawh ngim in ah hi ci hi. SAC te pen khua sungah bit nading mate mipite longchongzi security laksakna om lo-in ah amau i zum le amau i phualte bekah om uh hi ci hi. August kha 23 ni nitak nai 6 le langkim pawl in ah Lashio myo veng ngana ah khuasung a om ngiat mahmah hih Lashio a om ngiat numei khat pen mawtaw hawl laitakin ah a mai panin ah cycle tawh mi nih hong pai-in ah thau tawh ngim in ah hih mawtaw hawl lai numeinu pen paikhiasak in ah thau lawn in ah om hi. Tua pan cin ah thau lawn in ah paikhiasak in ah a mawtaw pen taipih hi. A kimnai a om mipite in ah a huhna phangin ah thau lawn mawk ahih manin kuamah in ah huh ngam lo, delh ngam lo hi. Tua bek tham lo hih mawtaw hawlnu in ah a delh kikna panin ah thau khatvei tawh kap beh lai ahih manin ah a khei ah liamna ngah kha hi ci hi. Hih vai tawh kisai Lashio myo a om khat in a genna ah ahih leh pen SAC te pen hong tun kik zawh hih bangin a nasepna mate thau tawh mite damiah taihna maw, mi sum, mi mawtaw laksaknate pen om zeuhzeuh in ah SAC te hi leh amau i zumte le amau i kiphualsaknate bekah om uh ahih manin ah khua sungah mipite adingin ah bangmah sepsakna nei ngam lo hi ci-in ah Lashio myo a om maw, hih khangno PDF te tawh kipawl in ah a nasem mahmah khat in ah pulak khiatna nei hi. MNDAA Kokang galkapte in ah amau i ukna huam sunga a kiphal lo thau 500te pen halna suksiatna nei uh hi ci hi. Kokangte i amau i ukna huam a masa a mawkmawk hi ta leh huih thau a kipan a kiphal lo thau peuhmah pen 476te pen August kha 24 ni in ah suksiatna a neihna uh pulak khia in ah, tua ciangin ah amau i ukna huam sunga a mat vekpi thau pen 676 hi in ah, hih a mat lak vua pen 200te ahih leh Sente lam panin ah amau i thukhun tawh kisai in ah puakna nei phei uh hi ci maw. Hih thau 200te pen bang hangin ah va puak phei hiam cih bel kithei lo hi. Amau i Sente tawh a kihona uh bel om mahmah cihna a kilangkhia maw. MNDAA ten zong pen amau i ukna sa mun le mualte pen SAC te a piak behbeh lai ding a ci zong maw, tuni tan ciang bel kithei khia lian nai lo in ah, a kithei khia piak khit uh ahih leh Lashio myo hong suak hi. Tuni Kawlgam sung thuthak i gen ding tua zah tawh a mansak hi ni maw. Hong etsak a, hong ngaihsak, tha hong pia mimal kim tungah lungdam mahmah hi leh.